Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, jrai plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lê amăng tơlơi hơdip rĭm pô čar djuai mơnuih. Anŭn met wa, kơmơi ƀuh, kơmơi mơđung tơlơi yet lê anai brơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang ta ƀuh lĕ hlơi pô ñu hơdip. Laih dơ̆ng kơnang lŏn čar Trung Quốc, kơnơ̆ng Trung Quốc, kơnơ̆ng plư, lĕ hơdip mơčar kơ lŏn čar anŭn đôč. Anŭn đe ƀuh mơ̆ng hlâo dih truh ră anai, hiư̆m pă. Hlơi ƀuh ƀơ̆ng Trung Quốc ñu đĭ piar mơ̆, mơ̆ Trung Quốc đĭ piar ôh. Yua anŭn mơi kiăng mă Yuan pia điển hình kơ tơlơi lŏn čar Campuchia hăng Trung Quốc. Kơ tơlơi ƀuh ƀơ̆ng ngoại giao anai rai, laih dơ̆ng tơlơi mă kông ngăn tơlơi kiăng đĭ piar lŏm ta. Kơ tơlơi djru. Ta pơmĭn lĕ ñu djru, lĕ djru kiăng tơlơi ƀuh ƀơ̆ng hợp tác anai dih. Yua ta pơmĭn anai yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn chiến lược Trung Quốc ngă lĕ ƀu djơ̆ tui tơlơi pơmĭn mơnuih ană ƀôn sang Campuchia wơ̆t Hun Sen sĕ mơ̆ ƀu djơ̆ anŭn ôh. Kơnơ̆ng ñu plư lĕ hiư̆m pă, ñu kiăng plư, dŏ hiam, ñu bơni, dŏ mă. Tơ hmâo tơlơi rŭng ñu kơdah dŏ anăm yơh. Laih dơ̆ng ñu sĭ dram gơnam čar arăng, ñu sĭ kơ lŏn čar Campuchia. Laih dơ̆ng rơdêh anai, boh phao anai, laih dram gơnam, tă dŏ ya, ƀu hmâo tơlơi kiă kriê lŏn čar ôh. Anŭn tơlơi ta ƀuh hiư̆m pă, tơlơi blah ngă. Lăm blan 3 ta ƀuh. Pap ñu blan 7 anŭn ta ƀuh hiư̆m pă. Mơ̆ng blan 6 truh blan 7 anŭn hmâo tơlơi rŭng ƀơi anih Campuchia hăng Thái Lan. Hmâo mơ̆, teh par, kơ mơ̆ng Campuchia tui ngă kơ pơkŭ đĭ, pơkơdơ̆ng hăng lŏn čar Thái, ƀu dưi ôh. Yua hăng tơlơi dŏ ƀlŏr sel lu yơh, jing dŏ pơphao, ya mơ̆, tơlơi teh par ya mơ̆, yua anŭn ană ƀôn sang ƀing ling kơhan djai lu. Anŭn kơmơi brơi ih hmư̆ sem ƀiă kơ tơlơi sa video ƀơi lŏn anai, hiư̆m pă arăng rŏ ruai lŏn čar Trung Quốc, mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ Việt Nam. Hơnai lĕ Hun Sen hăng Việt Nam hơnai lĕ hil nač ƀuah kơ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi gum gôp, ƀu hmâo djru ôh. Mơ̆ng đưm đă arăng hlâo dih. Yua Việt Nam ñu hơdip ñu tui tŭ jum ană ƀôn sang Việt Nam tui mŭt tơma lŏn čar kơ ñu. Laih dơ̆ng wơ̆t dram gơnam ƀơ̆ng huă mơsĕ mơ̆. Lĕ wơ̆t čư̆ čan kiao tâo Việt Nam tui mŭt nao mă laih dơ̆ng tơlơi ƀuh ƀơ̆ng anai rai. Samơ̆ truh pơ tơlơi kơnap anai hiư̆m pă Việt Nam ƀu hmâo djru sa mơta tơlơi kơt ôh. Tăp năng hmâo hŏk mơak hĭ hrơi lĕ, laih dơ̆ng hŏk mơak hĭ ayun suang kơ tơlơi Hun Sen hmâo čar Thái blah ñu mă tơ ur krao hŏk mơak tơ dlăng dơ̆ng. Yua anŭn mơi brơi sem dlăng tơlơi video ƀơi lŏn anai hiư̆m pă ih hmư̆, laih dơ̆ng tơlơi čun kơ hơdră anai met wa. Anŭn dlăng bĭt ƀu kă. Và trận thua của Campuchia trước Thái Lan ở biên giới chính là ví dụ điển hình cho vế thứ hai. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, quân đội Campuchia không chỉ mất đất, mất người mà còn mất luôn cả thể diện quốc gia. Thằng Thái chẳng cần nói nhiều, nó cứ thế mà vác pháo hạng nặng, cho máy bay chiến đấu cất cánh rồi dội xuống, kết quả là bên kia biên giới vỡ trận tan tác. Quân lính thì hoang mang, tướng lĩnh thì rối loạn, còn dân tình thì chỉ biết ngậm ngùi chứng kiến từng tấc đất bị xóa khỏi bản đồ. Đau hơn cả là cái sự thật trần trụi, bao năm qua Campuchia vẫn tự hào khoe khoang đống vũ khí hào nhoáng mua về từ Trung Quốc, nào xe tăng, nào UAV, nào radar. Thế nhưng khi đạn pháo của Thái bay tới, những chiến binh thép ấy mới lộ diện chẳng khác gì đồ hàng mã. Xe bọc thép thì sơn bóng loáng để duyệt binh chứ ra trận thì súng lệch nòng, UAV vừa cất cánh đã rơi như lá rụng mùa thu, còn radar thì chỉ biết xoay cho đẹp chứ chẳng bắt nổi mục tiêu nào. Cái gọi là sức mạnh quốc gia rốt cuộc chỉ là một vở kịch mà khi sân khấu cháy rụi thì khán giả mới nhận ra tất cả chỉ là đạo cụ rẻ tiền. Trận thua này không chỉ là một cái tát trời giáng, mà còn là lời cảnh tỉnh cay đắng cho một đất nước vốn quen sống trong ảo tưởng sức mạnh và những lời hứa ngọt ngào từ người anh lớn phương Bắc. Điều hài hước nhất không nằm ở thất bại trước Thái Lan, mà ở cách Campuchia chọn đối tượng để trút giận sau trận thua bẽ bàng đó. Bị Thái Lan vả cho sưng mỏ, rách môi, mất đất, mất tướng, thế nhưng tuyệt nhiên không một lời trách móc gửi sang Bangkok. Có lẽ họ biết rõ, giận Thái lúc này chẳng khác nào tự xin thêm một cái bạt tai nữa. Còn với người anh lớn Trung Quốc, kẻ đã từng hứa hẹn sẽ chống lưng, sẽ bảo vệ, thì lại càng không dám hó hé. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi ta ƀuh lĕ hơdră amăng lŏn čar Trung Quốc. Ta pơmĭn lĕ tui Campuchia kơnang ih kơ Trung Quốc. Wơ̆t kiăng blơi rơdêh, hmâo rơdêh blơi rơdêh par, kơ tơlơi dơ̆ng tơlơi xe tăng. Ƀu hmâo tơlơi tŭ klă ôh jing tŭ ya hăng ya dŏ rơgeh prăk sel đôč yơh. Mơ̆ng bưp tơlơi blah hiư̆m pă. Luh mơsĕ hlak yâo luh mơtam yơh, arăng pơnah. Jing hmâo radar lĕ ƀu hmâo, git gai radar lĕ kuai tŭ hmâo tơlơi hiam đôč, tơlơi kơdrưh kơang đôč yơh. Samơ̆ lĕ găn boh phao, kơ čar Thái ƀu dưi găn ôh. Laih dơ̆ng Trung Quốc lĕ tơ ñu, mĭn kơnang Trung Quốc, Trung Quốc ƀu hmâo anai djru sa mơta kơ sa boh phao lĕ, sa čô mơnuih anai kăn anai lăng lĕ. Yua anŭn hơnai Campuchia lĕ ñu hơi hơ̆n pơmă ñu hil. Hlơi ñu hil, mrô sa ñu hil kơ Trung Quốc, mrô dua hăng Việt Nam. Kơ Việt Nam đưm đă hlâo dih, tui lĕ ayŏng adơi anai rơh blah ngă ñu gum djru anai rĕ. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ƀuh, tơlơi truh tơlơi djai anŭn. Việt Nam tơhŏk dŏ tơtlao. Lăng Việt Nam dơ̆ng mơ̆ng Campuchia hmâo blah ngă tơlơi djai mơnuih lĕ hiư̆m pă. Ñu pă lŏn čar ƀơi guai dih, ƀơi biên giới Việt Nam hăng Campuchia lĕ. Ñu prăp met phao tuang, ƀing dêh por. Laih dơ̆ng ƀing sơtăng lu ling kơhan tăp trip trip anŭn yơh. Lĕ ur krao hŏk mơak kơ tơlơi hrơi lĕ ñu. Ƀuh yơh. Biă mă ta ƀuh lĕ, tơlơi lŏn čar Việt Nam hăng Campuchia lĕ, ta ƀuh ayŏng adơi tơ ñu. Kơ̆t lŏn čar hmâo tơlơi truh lĕ ñu khŏm lŏ gŭ, laih dơ̆ng khŏm tơlơi pơdjru anai rĕ, kiăng hăng tơlơi phiăn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă Việt Nam lĕ ƀu kiăng djru, ƀu kiăng lăng lăng lĕ mơ̆. Wơ̆t Campuchia kơ ñu ai ñu, ñu ai ñu yơh. Campuchia ai lŏn čar Campuchia. Việt Nam khŏm kơ ñu. Tăp năng lĕ Việt Nam hiư̆m pă ñu ƀuah găn ñu lĕ. Tơm ling kơhan, lĕ dêh dâo huĭ kơ mơnuih ling kơhan Campuchia đuaĭ nao lŏn čar ñu či ngă mơ̆. Ih ƀuh. Tui anŭn anai Campuchia Hun Sen lĕ hil pơmă kơ hơdră tơlơi anai. Anŭn mơi ƀu hmư̆ tơlơi yơh lĕ. Lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ Campuchia, hiư̆m pă ñu ƀuh tơlơi ră tơlơi anai. Anai sĭt lăng mơ̆n wa. Bởi lẽ còn cần viện trợ, còn cần đầu tư, còn cần giữ cái ghế bảo trợ cho giấc mộng an toàn. Thế là thôi, đành giả vờ quên đi cú bỏ rơi phũ phàng, ngậm bồ hòn làm ngọt, rồi tìm một cái cớ khác để xả bực tức. Và cái cớ đó, oái oăm thay, lại là Việt Nam, thằng hàng xóm vốn chẳng động đến sợi lông chân của họ trong câu chuyện này. Chỉ vì Hà Nội tổ chức duyệt binh nhân dịp Quốc khánh, vài chục chiếc xe tăng T-90 lăn bánh, UAV cất cánh, radar xoay tròn, mà cả cộng đồng mạng bên kia biên giới bỗng dưng nổi đóa. Người thì trách hàng xóm bị đánh nhừ tử mà anh lại thản nhiên khoe xe tăng, kẻ thì cay cú rằng Việt Nam có UAV, có radar, có tên lửa mà chẳng chịu ra tay giúp anh em. Nghe qua cứ tưởng như trong nhà có chuyện buồn mà hàng xóm lại dám mở nhạc karaoke. Nhưng thực tế còn vô lý hơn, đây là trách cứ của kẻ vừa bị bồ đá mà lại quay sang mắng thằng hàng xóm vì tội dám trúng số độc đắc. Cái phản ứng ấy chẳng khác nào một màn kịch cường điệu. Thay vì đối diện với nguyên nhân thật sự, sự yếu kém của chính mình và sự bạc bẽo của đồng minh, Campuchia chọn cách đơn giản nhất, chĩa mũi dùi sang Việt Nam. Họ không cần lý lẽ, không cần bằng chứng, chỉ cần một cái cớ để đánh lạc hướng sự phẫn nộ trong nước. Thế nhưng, càng làm vậy lại càng phơi bày sự bất lực và tâm thế ăn vạ hơn là một quốc gia trưởng thành. Một đất nước thua đau nhưng không dám thẳng thắn với kẻ thắng, lại càng không dám đối diện với kẻ bỏ rơi mình. Cuối cùng chọn đổ lỗi cho thằng hàng xóm yên lặng, đó chính là bi kịch và cũng là trò hề của chính trị Campuchia lúc này. Nếu nói về sự vô lý, có lẽ Campuchia xứng đáng được trao giải logic kỳ quặc nhất Đông Nam Á. Thua đau dưới tay Thái Lan, bị mất đất, mất người, mất luôn cả sĩ khí, thế mà họ lại quay sang trách Việt Nam vì không ra tay cứu giúp. Lập luận nghe cứ như thể anh mạnh, anh giỏi, anh có UAV, radar, tên lửa, vậy sao để em bị đánh nhừ tử như thế? Thật nực cười. Trong quan hệ quốc tế. Ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ trong quan hệ quốc tế lĕ, ih ƀuh laih, kơ lĕ adơi lĕ čăm ƀing ih hmâo phao, hmâo dêh por, UAV, laih dơ̆ng xe tăng djăp mơnơ̆ng. Yua kơ ih ƀu djru ôh. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơlơi hơnai lĕ nua mă mơni pơanăp lĕ jing, ta ƀuh phương hướng, kơ tơlơi chiến lược chiến thuật, kơ tơlơi chính trị, chiến trường Liên Hợp Quốc lĕ, ta ƀuh Việt Nam hăng Campuchia, ƀu hmâo tơlơi tơpă năng ôh. Hmâo lu kơ tơlơi rŭng mơni pơanăp tơdang pơngă tơdang pơngă pô. Ka ƀu lĕ mơni pơanăp tơdang wơ̆t mơnuih Việt Nam dŏ ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Hơdră, anŭn lĕ Hun Sen, Hun Manet, lĕ tơ mơnai ñu lĕ ñu kiăng. Truh kơ pih hlơi ƀu hmâo mŭt hăng tơpul kơ ñu. Laih dơ̆ng hlơi kơnơ̆ng ƀing mơnuih ñu iâu dơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam đôč yơh tui dŏ. Laih rơngiao ƀing mơnuih kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng, tơlơi mŭt tơma lŏn čar Campuchia lĕ mơni pơanăp lĕ ñu. Ta ƀuh ñu trục xuất yơh, ƀu brơi dŏ lŏn čar kơ ñu pô mơni pơanăp. Laih dơ̆ng tui Campuchia hơnai lĕ ñu lăng kơ Việt Nam jing kẻ thù tơ ñu yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta ƀuh hiư̆m pă, hăng tơlơi ƀuăn krơ̆ng anai dih, dua boh ayŏng adơi dah hmâo bruă, tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi tơnap tap pơdjru. Samơ̆ ñu pưp tơlơi kơnap anai thŭn 2025 anai hiư̆m pă, ƀu hmâo pơdjru tăp năng, pơmưč, pơñi khĭ dơ̆ng. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi drăm gơnam, mơnuih mơnam, gơnam ƀơ̆ng huă kăn djru lơ̆m mơ̆. Laih ană ƀôn sang, ñu tă ƀơi guai hiư̆m pă, ñu iâu thưn ling kơhan kiă kriê tơdah ƀuh mơnuih Campuchia, ană ƀôn sang Campuchia, lĕ anăn ta ñu, lĕ đuaĭ nao pơ čar ñu lĕ, hiư̆m pă, ñu či ngă blah ñu lĕ. Tơ anŭn ƀă. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hling hlang kơ pih pang bruă ƀơi dua boh čar anai, đưm đă ră hlâo adơi ayŏng adơi đôč tơ ñu, ƀu hmâo arăng ôh. Hmâo Việt Nam anai hmâo Campuchia, hmâo Campuchia anai hmâo Việt Nam. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, tơ dua boh čar anai lĕ, ƀu hmâo tơlơi pơrơnŭk ôh. Yua kơ ta ƀuh hơdră tơlơi anai lĕ tơbiă mơ̆ng Trung Quốc sel hăng tơlơi nao kah Hun Sen, ñu bơni Hun Sen nao kơ Việt Nam, ñu bơni Hun Sen Việt Nam. Yua kơ ñu plư sĭ ƀơ̆ng lĕ dua boh. Lĕ luh kơ tơlơi Trung Quốc sel luh kơ Việt Nam hăng Campuchia. Lĕ Trung Quốc lĕ jing trọng tài kơ ñu jing. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih, tơlơi blah anai hiư̆m pă blah. Blah ñu yua chiến thuật mơ̆ng tơlơi lấy dân trị dân. Anŭn ñu mă lấy dân trị dân hiư̆m pă ƀuh Hun Sen ñu ƀuh laih, ƀuh ñu mă ană ƀôn sang ñu lĕ, ñu pă piak lĕ kiăng lĕ kiăng. Ƀu dưi lŏ tŭ anŭn čar kơ ñu ôh. Laih dơ̆ng wơ̆t Việt Nam ră anai lĕ, lu mơnuih wơ̆t tổng thống Mỹ Donald Trump hơnai lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng sơ duyệt mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng khắt khe, mơ̆ng tơlơi soh tơ ñu lĕ ñu điu mơnuih Cuba. Lŏn čar Cuba mơ̆ng hàng nghìn hàng tỷ đô la anŭn yơh. Kơ tơlơi brơi mơ̆ng ƀu hŏk kơ ñu, lŏn čar Cuba. Anŭn yơh tui tổng thống trong nước Mỹ lĕ ñu kiăng nao tui ƀan ƀu kiăng ôh lŏn čar Cuba kơ tơlơi yua Cuba lĕ ñu hmâo yat ñu mơ̆ng rơnŭk đưm dih anŭn ñu cấm vận lĕ. Samơ̆ ră anai yua kơ lĕ. Ră anai lĕ. Yua arăng păk lĕ Việt Nam tui ủng hộ nanao mơ̆n lŏn čar Cuba. Yua kơ ƀu ñu ủng hộ lŏn čar kơ lŏn čar kơ ñu pô. Wơ̆t mơnuih mơkăn tơlơi phi ƀơ̆ng kah kah đi biar. Anŭn wơ̆t. Anŭn tơlơi ta ƀuh phương hướng anai pơ anăp lĕ Việt Nam ƀu hmâo tồn tại ôh. Kơ ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng tơlơi mă bruă ñu yua thương mại tự do anai. Laih dơ̆ng có thể ñu thuế bổ sung, ví dụ 20%, có thể 46%, trong đó 66%. Tơlơi tuh jia kơ tơlơi lŏn ala, hăng tơlơi sĭ mơ̆ng thương mại tự do anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free čih tơlơi lĕ bơni abih bang met wa khul ƀôn sang khăp ing mơ̆ng mơ̆ng tơ̆ng mơ̆ng đu đĭ, tơlơi lĕ hăng tơlơi rŭng truh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hăng Campuchia, lĕ wơ̆t kơ nước Mỹ, hơnai lĕ kẻ thù kơ Việt Nam hơnai lu lĕ, kơ tơlơi ta ƀuh,